olgugi rahvana üks, on eestlastel palju nimetusi, mis seostavad neid oma kodukandiga. Vana tuntud elukoht on maakond. Harjumaal elavad harjakad, Järvamaal järvakad, Virumaal virulased. Seejärel võetakse appi ligemad kohanimed ja räägitakse Kuusalumeestest, Kullamaaomadest või Rapla rahvast. Öelda saab ka lühemalt. Avinurme mees on Avinurmik, Harglane või Harakas elab Hara külas ja Narvakas Narvas. Lõunaeestlased väljenduvad südamlikumalt. Helme elanik on Helmeke, Antslakase elavad Antslas ja Karulakase Karulas. On aga hüüdnimesid, mida kasutavad naabrid ise keskis ja mis laiemalt levinud ei ole. Hiiuma kohta näiteks on teada, et ega seal ühest hiidlane nimetusest jätku. Naljatamisi lisatakse, et käinahiidlased, kui õllepruulid on odratolgused, Kõpupoolsaarel on hülgeliha söömisest koltselõuamehed, Emmastes elavad märahiidlased ja Kassaris hobuhiidlased. Sellist nimevara leidub ka teistel saartel. Kihelkonna rahvas on kunagi karile jooksnud laevade meenutuseks vandiraiujad ja mustjalamehed tõrvaajamisest tümakäkid. Ristinime Aleksei järgi on tuletatud kogu Jaani kihelkonna rahva hüüdnimi Seiud ja Stepanist on saadud muhulaste tähved. Pärnumaal võite aga kohtuda junnude ehk junnlastega, tõenäoliselt väga jonnakate inimestega. Mihklis elavad paejunnlased ja Koongal puujunnlased. Karusel aga metsjunnlased, Pärnukandis kesa ja Tõstamaal vesijunnlased. Kirblaomad olla nimetuse kortsjunnlased saanud oma kortsuskuubede järgi. Päris kunst neil kõigil vahet teha, aga vahet tuleb osata teha ka mulkidel. Karksis ja Hallistes elavad nimelt kesamulgid, Helmes kamamulgid, Viljandi pool lubamulgid. Nii mulgi kui ka setuma nimetused on üpris hilised ja tähistavad nii keele kui ka kultuuripiirkondi. Kokkuvõtteks võib öelda, et olgu Muhuma tähved, Setuma setud, mõniste mehkad või Hiiuma odratolgused, ühed eestlased on nad kõik.